Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt Isallen Ineggura ara d-yawin ɣef temlilit terbaɛt n la JSK akked NC Magra i d-yellan ass-akini deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed dakini di Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Wezzu, akked yeɛni timliliyin i d-yellan, tlata temliliyin nniḍen i d-yellan ilmend n wass wis 12 n tilɣuɣa. Uqbel kan ad nebdu, bɣiɣ ma yella wi d-ikecmen yid-i ad iyi-d-inin kan ma yella ṣṣut yetteffɣen akken iwata neɣ xaṭi ɣer ɣur-wen. Ad iyi-d-tinim kan ṣṣut uqbel ad kemmleɣ, axaṭer ttagadeɣ ṣṣut akkin daymen iḍerru-yi-d weɣbel. Ad vérifier. Kan ṣṣut uqbel ad kemmleɣ, axaṭer ttagadeɣ ṣṣut akkin daymen. Voilà, atan yetteffeɣ-d ṣṣut akken iwata. Donc, lḥemdullah, tarbaɛt n la JSK attan terbeḥ sin yiswiyen ɣer yiwen. Mbeɛd, d acu kan, umbeɛd sserɛaceɣ cwiya deg uḥric amezwaru, imi niqal texṣer yiwen yiswi ɣer ulac. Iḥudd Rebbi Budbuz di dqiqa tis 44, neṣber armi d dqiqa tis 44 bac tigalizi terbaɛt n la JSK s Budbuz, donc, i d-yewwin iswi di dqiqa tis 44. Umbeɛd deg yimir deg uḥric wis sin, neṣber diɣenni armi d dqiqa tis 83, bac akkenni Ouattara yewwi-d iswi wis sin, i si terbeḥ la JSK dagi deg unnar-is, annar anda aṭas n trebbuyaɛ i d-iruḥen ar dakini, xedment-aɣ iɣeblan, soit d match nul, comme l'USMA, soit d lexsara akk-ya, comme CSC, comme Muludya n Lezzayer. Donc, d yiwen d aɣbel, chaque fois, ikeččem le stress, amek, ikeččem le stress, surtout les fans, iǧehden mliḥ. Bien sûr, nekkni, les équipes n la JSK zman, tura, bon, ntabaɛ, ɛla kulli ḥal, ula d tura mazal nḥemmel par rapport à le symbole n la JSK, bien sûr. Voilà. Donc, terbeḥ la JSK, d iswiyen i d-yewwi Budbuz akked Ouattara. Nexdem-as-id le titre ass-akini i temlilit-akini. Akken s-nwala nekkni ɛla kulli ḥal. Donc, d yiwen n rrbeḥ, bla ma tessefreḥ mliḥ. D acu kan, le style de jeu, nwala-t yamélioré cwiya. Il y a un style de jeu tura. Bdan ttmpasin les passes pour gar-asen. Wa tt-ifki, wa tt-ifki, wa tt-ifki, bac ad d-awin l'adversaire ad d-yeffeɣ. Donc, voilà d acu i nezmer ad t-id-nini ɣef le style de jeu, ɣef wamek i d-teḍra ass-akini temlilit-akini. Niqal texṣer, yiwen yiswi ɣer ulac, tessexleɛ-aɣ, nexleɛ, bien sûr, xelɛen les fans anda bɣun ilin. Oh, Magra terbeḥ-aɣ, ya Laṭif. Iḥudd Rebbi, nniɣ-awen, tigalizit, umbeɛd terbeḥ. C'est vrai, le match yettkemmil alamma d taggara n le temps réglementaire plus le temps additionnel. Ad d-fkeɣ kan lemzwir, anwi d-yekkin, une fiche technique akkit ɣef temlilit-akini, ad wen-tt-id-ɣreɣ, d'ailleurs ad tt-id-twalim ula d kunwi. D Ḥadid, il est bon, Neccaṭ, umbeɛd ikcem-d Kanouté di dqiqa tis 46, Koni, Muqeddem, Madani, Sarr, Ɛemric, Reǧem, Buɛaliya, Budbuz akked Buɛaliya. D acu kan, ikcem-d Berkan di dqiqa tis 25 deg umkan n Buɛaliya. Budbuz iffeɣ, ikcem-d deg umkan-is Cekkal di dqiqa tis 78. Buɛaliya yeffeɣ di dqiqa tis 78, ula d netta ikcem-d Ouattara. Ma d Axrib irumplasi Reǧem di dqiqa tis 68. Voilà. Donc, abrid-akini Axrib yurar kter, plus de temps par rapport à wayen s-yettak usleɣmay Ben Chixa. Abrid-agi yefka-yas lweqt quand même, presque une mi-temps, enfin 68, waḥed kter n 30 dqayeq, avec les temps additionnels. Donc yefka-yas azal 38 dqayeq, presque une mi-temps. Donc d lɛali, d lɛali ad yetɛellem. Yella yiwen daɣen umyurar nehder-d fell-as déjà, ilaq ad rren les responsables n la JSK ad rren lwelha ɣur-s, wagi d Malki, Il équipe réserve, daymen yettawi-d les buts, d ṣṣeḥ meẓẓi, mais yezmer imahat ad ifaz di l'équipe senior. Ad smektiɣ kan, Pelé, 17 n sna di leɛmer-is asmi d-yekka la première Coupe du Monde i tewwi le Brésil, 17 n sna. Et pourtant, yurar u tewwi Brésil la Coupe du Monde. Donc, voilà, il faut pas yiwen ad ixẓer yiwen ma meẓẓi, axaṭer yezmer ad yili meẓẓi, mais c'est un artiste i le domaine, i le football, yessen ad yurar, yessen ad yawi les buts, yessen ad iplasi iman-is. C'est comme ça, akka i leḥḥunt tlufa. Donc, voilà, ad d-nini kan diɣenni asleɣmay Ben Chixa convoqué-d les remplaçants nniḍen, Ben Rabah, Ben Zayed, Dris, Maɛmri, Kanouté, Ouattara. Donc, voilà, Kanouté, Ouattara, voilà, d wid i d-convoqué. Llan wid d-ikecmen, llan wid ur d-ikcimen ara. Akka am Dris ur d-ikcim ara, Ben Zayed ur d-ikcim ara, Maɛmri ur d-ikcim ara. Wid akk, Ben Rabah ur d-ikcim ara, bien sûr, le gardien. Mais wiyaḍ kecmen-d, Cikkar ikcem-d, Xrib, Berkan, Kanouté akked Ouattara, wigini kecmen-d, xemsa kecmen-d, tlata ur d-kcimen ara. C'est, enfin, d ayen iwala usleɣmay ɣef temlilit-akini. Ayen d-yerran lwelha diɣenni ass-akini, imahat d akken d imferrǧen i neqsen s waṭas, neqsen s waṭas, vraiment, walit, walit akka ar dagi, ttṣawra akka d-newwi, newwi-tent s capture d'écran n télévision, akka tettwalim dakini. Vraiment yenqes le public, ɛla ḥsab kra isallen i d-yeffɣen, qqaren belli imahat kecmen azal n, wwiḍen ara 10000 les supporters ikecmen. Muqlet kan dakini, le virage dakini, pratiquement llan 20 neɣ 30 iwsawen inafren i tama anda yeḥma lḥal cwiya, axaṭer semmeḍ lḥal tameddit-agi, yekkat ugeffur diɣenni. Donc, neqsen, neqsen, ayɣer? C'est la mauvaise programmation. Programmer le match ass n lḥedd, lweqt ideg ass n lḥedd llan wid iɣaren, aṭas n yimferrǧen yettabaɛen la JSK, iḥemmlen la JSK, d acu ɣaren, c'est des étudiants, c'est des lycéens, llan wid ixeddmen, yeɛni lxedma teṭṭef-iten lxedma, ad ifak, mbeɛd ad yettazzal, c'est pas ça. D ageffur, yeɛni, yella ugeffur, donc, toutes les conditions i wass-agi n wass n lḥedd, di iḍelli, ama d iḍelli, deg wass n ssebt i yuraren, tigi, imahat ad yeččar lestad, ad d-rzun, axaṭer cwiya yella yiṭij, donc, c'est le week-end, donc zemren ad ruḥen. Donc, sakini, c'est une fausse note i le match-akini, le match-akini, la JSK akked Magra. Magra i d-iruḥen, xedmen lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, taggara, bien sûr, ttuxṣaren, xeṣren, c'est tout à fait normal. D acu ara kan ara d-nini, l'arbitrage nwala-t, il est acceptable. L'arbitrage anwi yellan, c'est Bouderbal, Sohbi, Kessar, quatrième arbitre, Benjahan, l'arbitre la VAR, Alou, l'adjoint la VAR, Gourari. Ad nernu, peut-être, ad nini ɣef tiliẓri, di la web TV n télévision n Lezzayer i d-tɛedda temlilit-akini, donc c'est pas les gros moyens i xedmen i temlilit-akini, akken d-yettili, axaṭer tconcentré la rédaction de ENTV, tconcentré ɣef CSC i yellan tturaren la coupe de la CAF. Ɣef wayakini, donc, ur d-fkan ara ttawilat bac ad d-tɛeddi ama d TV4 neɣ yella ccan nniḍen. Xas akken le canal il est libre, mais di la principale chaîne de télévision tettawi-d ɣef CSC, Mbeɛd ur ẓriɣ ara d acu i d-yettilin nniḍen. Les matchs i iɛeddan, donc, deg uḥric-agi wis 12, tiruɣa, donc, la 12e journée akini, ma tebɣam ad wen-d-fkeɣ kra les résultats, donc, llant snat temliliyin iḍelli. L'USM Xancla texṣer deg unnar-is 3 yiswiyen ɣer 2. Cclef terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer ulac. JSK ass-akini, ad tt-id-rectifier akka tura dakini, ad tt-id-rectifier, JSK 2 à 1, ilaq ad tt-id-rectifier dayen, nettɣawal kan dɣa dayen, ur tt-id-nexdim ara. Donc, la JSK attan, donc, terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1. Ma d Lmuludya Wehran akked l'US Biskra, nettat d timlilit ɣef 8 yakini, ɣef 8 yakini n yiḍ i tebda temlilit, atentad tura dqiqa tis 27, atnad 0 ar 0. Ayen yessefraḥen, bien sûr, attan déjà JSK, akkagi, sa victoire akini n wass-akini, attan deg wemkan wis tlata, attan di podium. Donc, attan di podium, tuli-d ɣer le podium, ar umkan wis tlata. La JSK tuli-d, ɣelṭeɣ, xaṭi, xaṭi, xaṭi. Ur ẓriɣ ara, surfet-iyi, ad vérifier une dernière fois. Oui, oui, la JSK attan deg umkan wis tlata s 17 tnuqiḍin, zdat-s tella l'Entente n Sṭif s 18 tnuqiḍin, deg umkan amezwaru d CSC s 19 tnuqiḍin. D acu kan, la JSK tesɛa akkagi tura snat temliliyin n leɛḍil. Sṭif tesɛa, acḥal i tesɛa temliliyin n leɛḍil? Sṭif tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil, CSC tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. Voilà. Tabaɛed Lmuludya n Lezzayer deg umkan wis rebɛa s 17 tnuqiḍin am la JSK. D acu tesɛa, turar 10 temliliyin, mazal-as snat temliliyin n leɛḍil. Voilà, umbeɛd l'USMA deg umkan wis xemsa, 16 tnuqiḍin, d acu netta tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil, lmeɛna-s ma terbeḥ-itent ad tɛeddi mliḥ ar zdat. Lmuludya n Wehran deg umkan wis setta, 16 tnuqiḍin, d acu ur tesɛa aucun match en retard. Donc, voilà. D ayen yessefraḥen, donc, la JSK attan deg umkan wis tlata, snat temliliyin n leɛḍil, lmeɛna-s tura tezmer ad tcudd iman-is di lpodium, ur tettserriḥ ara. Ma yella bɣan ad uraren dɣa, ilaq akkagi. U d acu ad d-nini diɣenni, bien sûr, timliliyin n leɛḍil tesɛa-tent contre CRB, dinna di Lezzayer Tamaneɣt. CRB tuɣal d tineggura-yakini, trebbeḥ timliliyin-ines. Akked Lbeyyeḍ, Lbeyyeḍ attan deg umkan aneggaru n tirɣuɣa. Donc, snat temliliyin-agi zdat, tezmer la JSK ad d-tawi au moins rebɛa tneqqiḍin d lɛali ma tewwi-tent-id. Voilà, umbeɛd llant timliliyin i d-mazal ar zdat, ma tebɣam ad awen-d-fkeɣ d acu les matchs i d-mazal ar zdat, surfet-iyi dqiqa, ilaq ad ten-id-ssaliɣ, anda qqlen, anda qqlen, ur ẓriɣ ara anda qqlen. Ur ẓriɣ ara anda qqlen, donc, voilà. Tura, ad nefteḥ le Viber, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad tessawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim kra, ad d-tawim awal ɣef temlilit-akini, u diɣenni d acu i tettwalim, l'avenir n la JSK, amek, est-ce que ça rassure un petit peu, akkagi mi terbeḥ ass-akini, Amek i tettwalim, xaṭer qwant les critiques, aṭas n wid i iheddren ɣef l'entraîneur, aṭas n wid i yeqqaren imahat ad iruḥ, neɣ soit ad iruḥ d netta, soit t-stixren, kul yiwen. Llan wid yeqqaren non, ilaq ad yeqqim, ad ikemmel lxedma-s, atan ileḥḥu normal. Bon, c'est pas, on constitue une équipe, ciṭuḥ ciṭuḥ ad d-tili, ncallah. Timliliyin i d-itteddun, donc, timlilit i d-itteddun i la JSK ar zdat, menɣir tid, les matchs en retard, donc les matchs en retard contre Lbeyyeḍ akked CRB. Timliliyin i d-itteddun, tesɛiḍ la JSK akked Sṭif, di Sṭif, ad terzu ar Sṭif. Daymen timlilit n Sṭif tettaɛer i la JSK. Diɣenni ad d-terzu Mustɣanem ar dakini, umbeɛd ad terzu la JSK ɣer Cclef. Voilà, deux matchs difficiles normalement, Sṭif akked Cclef. Win Mustɣanem ad yili, ad yishil i terbaɛt la JSK, mais on ne sait jamais. Il faut jamais ad as-yini yiwen dihina amek ara tfak, amek ara tili temlilit d trebbuyaɛ nniḍen. Lɛeslama-nwen wid i d-yellan dihina di le Top Chat. Ma tebɣam ad tessiwlem, aql-aɣ dakini. Wala Abdelkrim Ɛliyan, yenna-d: bonsoir Dda Muḥend Saɛid. Cette année, beaucoup de supporters de la JSK seront atteints de diabète et d'hypertension. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, xaṭer akka ad tebdu lmatch ad texṣer. Ad teqqimeḍ 44 dqayeq bac ad tégaliser, mbeɛd ad ternuḍ, yeɛni, 40 dqayeq bac ad terbeḥ. Bezzaf, ur nezmir ara. Ma hada-ken Rebbi. Voilà. Yeɛni, yenna Lilic, azul a Dda Muḥend, nekk ṛṛay-iw ulamek rebḥen ur qniɛen ara, toujours c'est la même chose, nenna-d Ben Chixa ad iruḥ, point. Ay, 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 Lilic tefra-tt deg yiman-is. Non, s leɛqel, s leɛqel, ur ilaq ara. Il faut donner le temps et le temps. Abdelkrim Ɛliyan, la fin du championnat, le classement entre quatrième et cinquième place. Eh, c'est bon, mais amer lebɣi, au moins la troisième place. Bac akken ad tiki di les compétitions africaines. C'est ça l'objectif, hein. L'objectif, asmi d-truḥ Mobilis normalement, bac ad tiki les compétitions africaines. Ma llan les compétitions n Lezzayer, Mobilis nettat i yettsponsorisen le championnat. Donc, ma d-terbeḥ kra, ad t-id-terbeḥ i les compétitions africaines. Donc, imi teṭṭef JSK, ilaq ad d-terbeḥ di les compétitions africaines bac ad d-ikcem lxir, axaṭer tura les primes n wid irebḥen yettawḍen ar demi-finale, ar la finale, wid yettawin le titre, c'est des primes timeqqranin, 44 milyar d asawen. Donc, c'est de l'argent. Donc, xas t'investiḍ dans un joueur, ad s-tefkeḍ kra n yidrimen, ad s-tefkeḍ un bon salaire, et cetera. Il fait du spectacle, yessekcam-d. Mais en même temps, les primes akini, ma yaweḍ en demi-finale, umbeɛd la prochaine fois, ad awen-id-awiɣ d acu les primes exactement. Et sakin nehḍer déjà fell-asen, tanonsi-ten-id la CAF. Tella même une super ligue ara texdem. Normalement, aseggas-agi ad tebdu la Super Ligue africaine, anda d idrimen imeqqranen ara d-yilin. Ad nwali anwi d-issawalen, ma ncallah ad d-iffeɣ. Azul, smeḥ-iyi kan dqiqa, smeḥ-iyi, ssawalen, ma ncallah ad d-iffeɣ ṣṣut dina. Voilà. Lɛeslama. Ɛeslama a Dda Musaɛid, ça va cwiya? Wallah, ça va, lḥemdullah. D acu ara ɣ-d-tiniḍ? Aql-aɣ on a vu le match zgelli avec la victoire de la JSK 2-1. Nekk ttwaliɣ, c'est le meilleur match de JSK depuis le début de la saison. Oui. D acu i twalaḍ meilleur deg-s? Quand même. les phases de jeu, les combinaisons entre les joueurs. Voilà. Il y a un fond de jeu. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. Kini remarqué, oui. Balak c'est dû, ulac la pression parce que stade, ulac lɣaci aṭas. Oui. Balak ils ont joué à l'aise, balak c'est supposition kan. Balak ḥeḍren iman-nsen, qqlen-d ar iqejjiren-nsen, qqlen-d ar, ils sont devenus un peu plus professionnels. Balak c'est possible. Kini wala, d acu yessewhamen? Ma selleɣ le limogeage de l'entraîneur. Yeɛni wala ça donne. Ça, des fois, tessneḍ, teḍseḍ neɣ twehmeḍ neɣ. Dda Muḥ Saɛid, tettun irkel, tettun irkel belli la JSK-agi, depuis des années, ad tkalkili amek ara teqqim di D1. Akka. Tura attan di le podium, avec deux matchs en moins, possibilité d'être leader. Absolument. Amek ad tebɣuḍ tekkseḍ l'entraîneur? C'est quoi? Ccɣel l'entraîneur-agi yusa-d, yufa JSK-agi chaque année champion, chaque année c'est la Ligue des Champions. Yuɣ-as-in daymen relégable. Nekk icba-yi-d Rebbi, icba-yi-d Rebbi ayen yeɛnan l'entraîneur. C'est pas par rapport au jeu, non. C'est sa méthode de communication ur yeɛǧiben ara kra les supporters. Surtout comme le cas Axrib, asmi d-yenna akkenni ad yeḥmed Rebbi ma yella fkiɣ-as i lɛeb 10 dqayeq, c'est pas lweqt-nni, lweqt, le public iḥemmel mliḥ Axrib. Ay, amek as-tiniḍ keččini akka? Maɛlic. Faut être un peu, ilaq ad tmezureḍ cwiya. Ur d-yerniɣ, Racid, Racid, ad k-id-iniɣ, mačči nekkini, je suis un observateur, j'observe les choses. Imi ara tesleḍ, amek i s-qqaren, les plateaux akk n télévision i d-iheḍren ɣef lmatch-nni contre Lmuludya Wehran, neɣ lmatch aneggaru contre la JS Saoura, twaliḍ les arbitres xedmen une catastrophe di la JSK. Netta ad yettcekkir i l'arbitrage. Axi ur d-tcekkir ara i l'arbitrage, ur d-kkat ara deg-s, ur tebɣiḍ ara ad d-tewteḍ deg-s, tettrespektiḍ. Ur tebɣiḍ ara, ur d-qqar ara, ur rennu ara i les supporters zzɛaf, ad s-tiniḍ l'ustad Gamuḥ, muḥtarem, et cetera. Imdanen wwan wulawen-nsen imi walan lbaṭel yeḍran di la JSK. D akken i yeɣleḍ, d akken i yeɣleḍ. Tfehmeḍ? Mbeɛd deg wayakini ad as-inin, ruḥ kemmel tura awal-ik keččini, d acu d ṛṛay-ik? Tura f le point-agi. On va ouvrir une petite parenthèse qui concerne ce qu'il a dit, Ben Chiha, sur le cas Gamouh. Akka. Mbeɛd, il s'est corrigé. Yenna-k-d, après avoir vu les séquences du match, finalement, il nous a vraiment, yeɛni, enlevé une victoire flagrante. Eh, bien sûr, normal. Yenna-d belli yesɣelḍ-iyi Gamuḥ. Nekk netta mi gadaris juste mi yekfa lmatch. Yenna-yas, monsieur l'arbitre, ttwaliɣ le but-nni valable. Yenna-as, iqqar, monsieur Ben Chiha, c'est pas un but, iqqar, umneɣ sur parole. Oui, oui, madame, yessen-it déjà. Umbeɛd, juste après avoir vu l'axer, il s'est corrigé Ben Chiha, yenna-yak, finalement, il nous a vraiment, yeɛni, lésé. Le problème. On ferme la parenthèse. Non, le problème, il a corrigé ça. Mais c'est trop tard. Ur slan ara wiyaḍ belli corrigé. Fehmeḍ? Am i d-yehder Weld Ɛli, yenna-yas, yehder yid-s bla ccek, donc ad as-yini, am iwala les vidéos, Weld Ɛli yenna-d, amar as poser la question i la chaîne 2, yenna-yas, amar as poser la question tura, ad yili ibeddel ṛṛay-is. Parce que iwala les vidéos-nni. Donc, le problème, imi ara d-déclarer à chaud, il faut mesurer. Il faut mesurer. Surtout, le principe, ur d-kkat ara i l'arbitre, ur d-kkat ara i l'arbitre, mi t-id-tcekkir ara. Axaṭer yezmer lḥal wiyaḍ ad twalin belli yexdem tussiɣt deg terbaɛt. Donc, ad tiliḍ en contradiction yid-sen. Et en contradiction avec le président du club. Diri-tt. U diɣen nekkni le public-nneɣ, teẓriḍ amek, Yuɛer le public. Ad nuɣal, kemmel. Neɣ ad nuɣal le public i d-tenniḍ, il a demandé le départ de Ben Cheikh. Anida il a demandé? Amek? Anida le public qui a demandé le départ de Ben Cheikh? Les réseaux heddren fell-as. Les réseaux. Tagi bɣiɣ ad d-tiniḍ belli d les réseaux. Eh ben oui, c'est le public, les réseaux. A Dda Muḥ Saɛid. Les réseaux. N'importe lequel yezmer ad yili derrière le téléphone. Nekkini ma walaɣ la JSK stable, ad trebbeḥ. Kecmeɣ la page JSK, il faut le départ de Ben Cheikh. On peut pas en juger après les réseaux-yagi. A Dda Muḥ Saɛid, 2024, mazal ad nettḥessis i ccɛeb netta ad d-yinin ma ad iruḥ neɣ ala. Non. C'est l'administration, il, c'est un club professionnel, a Dda Muḥ Saɛid. Ur nettḥessis ara i ccɛeb acu ara d-yini. Ça se passe pas comme ça dans les pays dignes de ce nom. Rachid, Rachid, les supporters, ils ont le droit de s'exprimer. Imi ara twaliḍ sur la page officielle la JSK, di les textes i d-xeddmen akken des photos net, ad tafeḍ ttaken des réactions négatives vis-à-vis de Ben Cheikha, de medden parfois, de wihin, de wihina. Ad ten-twaliḍ dinna, il faut les prendre en compte. Ça veut dire c'est le sentiment des supporters. Ur k-nniɣ ara, ça ne veut pas dire tebɛi-ten d ayen i k-d-nniɣ. Maɛlic, mais il faut leur répondre. Le supporter, il a le droit, le supporter, il a le droit de donner son avis. Mais il ne m'exige pas que ça l'entraîneur. Yezmer ad ak-id-yini ad tekkseḍ l'entraîneur, ad tekkseḍ le président, ad k-id-yini ayen yebɣa. Il est libre. C'est lui la base. Ilaq ad nefhem, ilaq ad fehmen akk yimdanen belli le supporter, c'est la base du club. Ayɣer? Ad k-t-id-sfehmeɣ, c'est simple. Ma ulac le public di stade Ḥusin Ayt Ḥmed, d acu ara tleɛbeḍ? Iwumi ara tleɛbeḍ? Ad tleɛbeḍ i tifirellas neɣ i, amek i sen-qqaren, les pigeons dinna deg winnat? Non. Bnan un stade bac ad d-yettruḥ le public, ad yettwali un spectacle, ad ḥemmlen tarbaɛt-nsen. C'est le supporter i yettxelliṣen idrimen diɣenni, i s ara rentabiliser ayennat. Ma kečč ur s-tefkiḍ ara lqima, ur s-tefkiḍ ara lqima, d acu i d-mazal? Ah, il faut l'écouter. Il faut l'écouter. Tura, est-ce que yesɛa lḥeqq neɣ xaṭi? Non. Ilaq ad qqimen les responsables, ad hedren ɣef temsal-agi. Imi ara walin kan une tendance de critique vis-à-vis d'un joueur neɣ wihin neɣ wihin, il faut qu'il la prenne en charge. Il faut une réponse, ama d lebɣi ad ttaken une réponse, même i la page officielle. Walaɣ ass-akini di compétition, wwin-d belli la direction dément le fait que, amek i s-qqaren, ils allaient limoger, ad sṭixren Ben Chixa. Bon, c'est un démenti i la presse. Mais rien n'empêche la direction de la JSK ad d-tefk un mot i la page officielle, ad s-inin non, nekkni on a confiance, neẓra-t ixeddem lxedma lɛali. Bon, il y a des contretemps, il y a des déclarations, ad sfehmen i wacu-tt la communication. Tura, il y a des outils de communication, même Ben Chixa s yiman-is. Ça ne coûte rien à la cellule de communication, ad iruḥ, semḥ-iyi. Ad iruḥ la cellule de communication, teṭṭef une petite vidéo, s'il faut qu'il demande des excuses pour un mot mal interprété par le public, ad t-id-yini, ulac lexsara deg-s, au contraire, ça va, ad dduklen yimdanen, ad ttemsemmaḥen wway-gar-asen. Imi ara tɣelṭeḍ ɣer yiwen, ad s-tiniḍ semmeḥ-iyi, wellah, mačči akka i bɣiɣ ad d-iniɣ, nekkini ttwaliɣ timsal akkagi, ur ẓriɣ ara belli ad k-jerḥeɣ ma nniɣ-d akkagi, c'est tout. Ça ne coûte rien. A Dda Muḥ Saɛid, a Dda Muḥ Saɛid, imi ikemmel akka Ben Chixa-agi, yewwi-d championnat, acu ad d-inin supporters-agi s-qqaren ruḥ? Ah, tura takini, c'est autre chose. Ah, mačči Madame Soleil, akken qqaren. Xaṭi, Madame Soleil. Non, imagine à la fin de la saison, ad tegrib la JSK, ad tṣubb à la deuxième saison. D acu ara d-tiniḍ kečči? A Dda Muḥ Saɛid. Non, ini-yi, ǧaweb-iyi, ǧaweb-iyi, tura ur nettruḥ ara les réseaux. Gar-aneɣ nekk yid-k dakini. Gar-aneɣ nekk yid-k, puisque tenniḍ-d akkagi, ad k-in-rreɣ la même question. Imaginons à la fin de la saison, inchallah, bɛid ccer, ad tegrive la JSK, ad tṣubb à la seconde division. D acu ara d-tiniḍ keččini? Xaṭi, ur tesɛi ara les signaux qui d-yettbanen belli ad truḥ à deuxième division. Non, yezmer lḥal. A Dda Muḥ Saɛid, même avec le mauvais arbitrage, kksen-as combien de points, attan di le podium. Non, ad k-id-qqareɣ. U tura takini, ass-akini, c'est tout. Mais Dda Muḥ Saɛid, je suis le même cas. Je suis le même cas. Mɛa l'USMA, akka i s-qqaren, ilaq ad iruḥ, ilaq ad iruḥ. Après, yewwi-yas deux Coupes d'Afrique. Yuɣal ad ttḥellilen ad yeqqim. Tura, smeḥ, keččini d lḥeqq-ik, tettdafaɛeḍ ayen. Wallah, akken ad k-d-iniɣ, normal, normal, nekkini, je pas, nekkini mačči bac ad dafɛeɣ. Qqareɣ-ak-id les hypothèses kan. L'hypothèse, tenniḍ-d l'hypothèse, imaginons ad yawi le championnat, d acu ara d-inim wid yettkritikin? Mi diɣen l'hypothèse, wid yettdafaɛen, ma yella azekka tṣubb la JSK seconde division. Nekkini, ad ak-d-iniɣ, a Dda Muḥ Saɛid. Il faut pas poser les questions de cette manière. Parce que le public, lorsque il réagit, il secoue les choses. Voilà. A Dda Muḥ Saɛid. Oui. Nekkini le public, zemreɣ ad s-ḥesseɣ akka. Ad s-ḥesseɣ acu ara d-yini akka. Je respecte l'avis-ines, mais c'est pas à lui ay d-yinin acu ara xedmeɣ. Sɛiɣ la direction-nni-nneɣ, ad ten-nejmeɛ, nitni i yeẓran. Ils sont payés pour ça. Ma yella nekk ad ttḥessiseɣ i win ad d-yesrusun di la page, ur ẓriɣ ara même pas d acu-t, ça tient pas debout-agi, et ça se passe pas dans tous les pays, dans tous les clubs européens, dignes de ce nom, ça se passe pas comme ça, yurkun. Ur ttḥessisen ara i les réseaux, acu ad d-yini. Ur k-yeɛǧib ara le match, akken i xeddmen di l'Europe, ad yeffeɣ. Je ne suis pas d'accord. Je ne suis pas d'accord. Kul yiwen yesɛa son avis, on peut pas avoir le même avis. D acu i k-qqareɣ? Ur k-qqareɣ ara les réseaux ara iḥekmen, ara yeppusin la direction à prendre une décision. Mais acu ɣef i xeddmen les sondages à l'étranger? Même il y a le politique, amek i s-qqaren, mais les sondages, il faut Ah, ad k-in-ǧawbeɣ, thedreḍ, ad fakkeɣ. Ah, non, mais thedreḍ-d lḥaǧa, amek i xeddmen les sondages? Les sondages, c'est pour, bac ad ẓren d acu yettwali le public. Est-ce que semmin ɣef telle personnalité neɣ telle personnalité? Est-ce que tṣubb la cote neɣ tuli? D acu-t les sondages? D asteqsi. Asteqsi wihna, d acu i twalaḍ? Ad twaliḍ nekkni les réseaux-agi, c'est comme des sondages. Les gens, ils réagissent, ils écrivent, je suis pas d'accord, la méthode, tel entraîneur, tel entraîneur, ur yi-teɛǧib ara, il faut penser à lḥaǧa, tel joueur, yettḍeggiɛ bezzaf lweqt, yettdribli bezzaf, ayennat, ça attire l'attention. Parce que le responsable, balak ur yerra ara ddehn-is ar leḥwayeǧ, ad s-yini kulci yetteddu akken iwata, netta lḥaqiqa, il y a un problème. Voilà. Yeɛni, nekkini, ayen i ttabaɛeɣ akk, ttabaɛeɣ le sport depuis X temps, jamais walaɣ une équipe tella ad tlab la relégation pendant des années, umbeɛd ad tili troisième, ad demander le départ de l'entraîneur. Tagi jamais walaɣ-tt. Tanemmirt, aṭas i d-yessawalen, wellah, aṭas i d-yessawalen. D'accord, d'accord, on laisse la place et bonne continuation. Ça, merci. Merci. Aya, ala xir. Surfut akka wid i d-yessawalen, kul yiwen amek i yettwali tilufa. Asawaḍ ɣur-wen, llan wid i d-yessawalen, ur ssawḍen ara ad aɣ-ṭṭfen. Yeḥya, Yeḥya, azul a Yeḥya. A Nurdin, rju, axaṭer llan wid i ɣ-d-yessawalen nniḍen. Lɛeslama-k a Yeḥya. Allô, azul fell-ak. Azul, lɛeslama. Ça va, Dda Muḥend, ça va? Ça va, lḥemdullah, i kečči, ça va? Lḥemdullah, ça va, ça va, madam nerbeḥ, nerbeḥ, ça va. Bien sûr, bien sûr. Amek? Non, j'ai juste appelé pour intervenir ɣef ssid-agi i telliḍ thedreḍ tura. Ad défendi ɣef Ben Chixa, wala d ass-a netta i t-id-yewwin. Ben Chixa, il est en train, ccɣel am win akken i yettprovoquer les supporters, bac ad t-id-regmen ad yerwel. Parce que netta akka i ixeddem, akka i ixeddem i l'USMA. Non, xaṭi, xaṭi, ur xeddem ara, ur qqar ara. Semḥ-iyi, semḥ-iyi. Xaṭi, les accusations. Semḥ-iyi, semḥ-iyi, akka i d-tefka, akka d, mačči les accusations, akka i d-tefka une preuve. La dernière fois, ki qqar Axrib, yeḥmed Rebbi, ani ndexel 2 dqayeq. Oui. Nekkni neẓra akk, medden akk ɛelmen, les supporters de la JSK akk ɛelmen belli Axrib Leḥlu c'est le meilleur attaquant de la JSK tura. Oui, oui, absolument. Netta ki qqar ad yeḥmed Rebbi, ccɣel am akken i ter uxxam-is, ad yettawi ad t-iɛreḍ ad yečč imensi. Ad yeḥmed Rebbi, aql-i ad t-id-ɛerḍeɣ s axxam-iw. Umbeɛd, ad k-yini l'ustad Gamuḥ. Netta yečča iqerray-nneɣ, yekkes 3 points sur place, ad k-yeqqar l'ustad Gamuḥ, yenna-yi-d susmeɣ, dayen yesɛa lḥeqq Gamuḥ. Ccɣel am akken nekkni d iderɣalen akk, ḥaca netta d Gamuḥ i ttwalin. Donc, yiwen lɛebd am wagini, yiwen lɛebd am wagini, umbeɛd ad k-yeqqar ssid-agi belli les supporters mačči n unadi-nni. Les supporters ma nnan-d ad iruḥ, ad iruḥ. Parce que ad boycottin azekka stade Ḥusin Ayt Ḥmed, ad yeqqim Ben Chixa weḥd-s. Akked wid t-iḥemmlen. Ad ibeddel le stade, hein. Ah, oui. Ad d-yawi, twalaḍ ara, ass-agi 10 000 neɣ d acu kan i yellan, ala d'habitude, ah? 10 000, wwḍen ara 10 000 i k-nnan, llan kra, wwḍen 10 000, même pas 10 000. C'est des provocateurs, am wagi d-iheddren akka tura, Ben Chixa, akka ttprovoquin ccɛeb. Ccɛeb yeɛya. Bien sûr. Mais oui, il faut travailler. Nekkni nesɛa une équipe, nesɛa une équipe, nesɛa une classe, akken d-yenna Weld Ɛli, la chaîne 2, c'est lǧemɛa, ils nous ont privés au moins de 10 points. 10 points. Tous les arbitres. Au moins de 10 points. Twalaḍ contre Mouloudia, contre CSC, contre CSC, contre Mouloudia, contre l'MCU, contre Beskra, contre anda nruḥ nekkni, anda nruḥ, anda nruḥ ččina aqerray-nneɣ, les arbitres, ass-a xedmen-ten spécialement bac ad rẓen la JSK. Non, non, xaṭi. Umbeɛd? Balak les arbitres-nni, ils ont mal arbitré, c'est tout, hein. Oh, c'est un récidiviste, winna tagi Gamuḥ-agi, c'est un récidiviste, il n'a pas fait la première fois. Lukan lɛebd iɣelṭen abrid, maɛlic, saɛa iɣleḍ, saɛa ɣelṭen akk medden. De toute façon, tura atan la JSK, apparemment, d'après Weld Ɛli, il va être récusé, dayen. Ur t-ttaǧǧan ara ad Acu ara s-xedmen nekkni, les points ruḥen, tu تعرف, ad arbitrer JSK, mi lebɣi s-yewweḍ-it. C'est vrai, c'est vrai. C'est-à-dire, nekkni ur nerbiḥ acemma. Le mal est fait. Lukan ad d-rren ayla-nneɣ. Le mal est fait. Lukan ad d-rren ayla-nneɣ, maɛlic, mais nekkni ayla-nneɣ iruḥ. Absolument. D ṣṣeḥ, d awal lɛali. Xerṣum ad d-ifk Rebbi i yelhan zdat, inchallah. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Wallah, ma ak-d-iniɣ la vérité, yewwi-d xemsa les joueurs, ilaq chaque match ad kecmen i xemsa les joueurs d-yewwi. On dirait belli que c'est un contrat qu'il a signé avec eux. Ur fhimeɣ ara, wallah ma fehmeɣ. Mais tella yiwet n temsalt diɣenni, l'arbitrage, l'arbitrage. Acu ɣef i d-nniɣ? Nniɣ-as, maɛlic, l'entraîneur akka am Ben Chixa, neɣ responsable de la JSK, maɛlic ur ttekritikin ara l'arbitrage. Mais ur ten-id-ttcekkiret ara. Ur ten-id-ttcekkir ara, au moins. Voilà, axaṭer tura ma tekritikiḍ, teẓriḍ belli un joueur, ma ycontesti, ad t-xeṭṭin, ad ixelleṣ i lǧib-is. C'est pas le club qui paye. Ad ixelleṣ i lǧib-is, c'est pas le club qui paye. Maɛlic, d'ailleurs, même sakini, il faut que les clubs, il faut qu'ils trouvent une parade. Ilaq yiwen ma xeṭṭan-t akkagi, ça veut dire tura ad tuɣal ur yezmir ara yiwen ad d-yini awal. Ad yehder, ad teččeḍ lḥeqq-is yerna ad yessusem. Donc, un joueur, nekk à mon avis, hein, à mon avis, un joueur, ma yella xeṭṭan-t, ilaq le club ilaq ad s-yefk une prime. Ilaq ad s-yefk une prime bac ad d-yeɣrem 10 melyan ara ixelleṣ. Ad s-yefk en cachette neɣ ḥaǧa. Ad s-yefk une prime d'avoir bien joué. Ad s-yefk prime de rendement neɣ ḥaǧa. Prime de rendement, prime exceptionnelle. Ad ixelleṣ, exceptionnelle, yedfeɛ ɣef terbaɛt-ines. Ad s-inin balak ad d-yefk. Non. Awal d wagi d-tenniḍ. Tura yiwen am Ben Chixa, lukan yeḥrec, ad s-yini, j'ai pas, je vais revoir les actions, ben, je vais décider avec l'arbitre. Oui. Mačči directement akka gar umikru belli que l'ustad Gamuḥ, l'ustad Gamuḥ, l'ustad Gamuḥ, l'ustad Gamuḥ-agi. Ça veut dire ad yesprovoquer les supporters, yettwali belli lḥeqq. lḥeqq-nsen, iruḥ yewwi-t Gamuḥ. Non, mačči yettprovoki-ten, ur qqar ara yettprovoki-ten. Ad d-nini, ur nettu ara, Danis, belli les supporters, ils vont prendre mal la déclaration. Ayen akken i d-yenna. Voilà. Am akken d-yenna daɣen ɣef Axli. Mais ur yesɛi ara une mauvaise intention. Mais ur yerri ara Danis, yenna-yas journaliste. Yenna-yas journaliste belli k-, a weddi Axli, c'est un bon attaquant, tettlaɛbeḍ ara. Yenna-yas, aḥeqqa, yeḥmed Rebbi kan i d-aql 5. Dayen tura, dayen, maɛlic, maɛlic. Atan ass-agi yeskcem-it-id plus de 38 minutes. 38. Bṣaḥ, il a bien joué. Tura le rendement d-ixdem. Ah, ça va, l'attaque, il a bougé. Il a bougé, comme dit. Il a bougé l'attaque, il bouge, ma d-ikcem netta d Berkan, tbouge l'attaque. Absolument. Ad d-ifk Rebbi lehna. Tanemmirt-ik a Yeḥya. Tant mieux pour nous, on va bien dormir aujourd'hui. Voilà. Tanemmirt. J'espère que ça va être une continuation, inchallah. Inchallah, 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 tanemmirt. Inchallah, yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Muḥend, wala même la vidéo-nni txedmeḍ ṣṣbeḥ-agi, Krim Belqasem. Oui, oui, ṣṣbeḥ, oui. D asemmiḍ, ah? D asemmiḍ. D asemmiḍ. Ad d-ifk Rebbi lehna. Aya. Akka, a Dda Muḥend. Aya, bonne nuit, ṣaḥa, merci, ṣaḥa. Salama. Anwa nniḍen, anwa nniḍen ara d-isiwlen? Nurdin yessawal-d. Ad s-nsel i Nurdin. Allô? Azul a Nurdin, ɛeslama. Azul a Dda Muḥend, ad d-ḥebḥeɣ ass-agi. Ah oui, d asemmiḍ ula d kunwi ɣur-wen dinna, lwadɛ ici, neɣ amek? Tura i d-kecmeɣ s axxam, tura i d-uɣaleɣ si stade. Wallah, amek i twalaḍ? Akken kan ssexsiɣ ṭumubil. Ur yeqwa ara lɣaci ass-agi di stade, ah? Ixuṣ cwiya, ah. Yeḥzen, yeḥzen. Sliɣ-ak-d a Dda Muḥend, as-teqqareḍ i Yeḥya, Axrib yefka-as 38 minutes. Ur s-yefki ara 38 minutes, yeskcem-it-id 68. 68. Yefka-as 22. 68, ay ama d 90. Ṣafi, yefka-as 22 minutes. Ur ssineɣ ara ḥesbeɣ. Ḍelmeɣ, akken s-yenna. Maɛlic a Dda Muḥend, awa keččini tgerrzeḍ lehdur akked umezwaru, tɛeǧbeḍ-iyi-d amek i s-thedreḍ. Wallah, ruḥ, ḍelmeɣ. Lɣaci msakit yewwa uɛebbuḍ-nsen daxel n stade, netta k-yeqqar Ben Ccix akka. Aḥeqq Rebbi, walaɣ meskin yiwen uqcic a Dda Muḥend, yenɣa-t usemmiḍ akka i yettergagi. Twalaḍ? Eh oui. Yewwi-t-id baba-s akkenni, wallah lɛaḍim. Umbeɛd ad d-yas yiwen, ad k-iniɣ Gamuḥ muḥtarem, insan muḥtarem. Maɛlic tura, maɛlic tura, wakin tura tina tɛedda. Tura tina tɛedda. Tura hḍeṛ-d ɣef tura, d wacu i d-itteddun zdat. Tura i d-hḍeṛ ɣef tura, umeɛna ẓriɣ ass-nni mi akken i d-yehḍeṛ Ben Ccix Xalid, déclaration-nni-ines di Sawra. Oui, oui. Wallah lɛaḍim, ar almi swiɣ-tt akken s uqerru, yessexleɛ-iyi mi d-iheddeṛ akken, yessexleɛ-iyi. Ah, il y a de quoi, hein, bien sûr. Aḥeqq Rebbi, aḥeqq Rebbi, choqué a Dda Muḥend, wallah. Bien sûr, yesɣaḍ lḥal, yesɣaḍ lḥal, ulac akk la. Wallah lɛaḍim, wallah lɛaḍim, ar ad d-yawi championnat, yerna tagi ur tt-tettuɣ ara nekkini. Yesɣaḍ lḥal, yesɣaḍ. Ur ṭṭiseɣ ara nekk a Dda Muḥend, waḥeqq Rebbi ma ṭṭseɣ ass-nni letnayen. Ur ṭṭiseɣ ara, amek yuɣal umbeɛd mačči ɣef l'arbitre i zeɛfeɣ, zeɛfeɣ fell-as. Non, c'est normal, c'est tout à fait normal. Au moins akka s-tenniḍ keččini seg yilini i umezwaru-nni d-yessawlen, tenniḍ-as, au moins s-nini ad waliɣ qbel les vidéos, ad waliɣ est-ce que argaz-agi yeɣleḍ neɣ ur yeɣliḍ ara. Absolument. Mačči lustad muḥtarem, mačči kecfi, isers-it ufella uqerruy-is. Dayen, balak yessen-it, iɛum-it, mačči yessen-it. Tura ma bɣiḍ s leɛqel, ma bɣiḍ s leɛqel a Dda Muḥend, ad k-d-ceggɛeɣ les vidéos, acu yexdem s lilin di Gamuḥ-agi i JSK. Wallah. Wallah lɛaḍim, ad k-d-ceggɛeɣ les vidéos, ẓer amek yexdeɛ. Leɛben di Paradou, JSK qrib ad teɣli, qrib ad teɣli, qrib ad teɣli. Yekkes-asen deux penaltys dinna di Paradou, yekkes-asen lbit i JSK. Fehmeḍ? Oui, twalaḍ. D'ailleurs, les vidéos maḍi yeẓdem fell-as, Yalican, Belqayd, lawan-nni yeẓdem fell-as, daxel stade ẓedmen fell-as. Oui, oui. Ah, tura, anef-as tura. Normalement. Tura, apparemment, waqila, il sera suspendu. Mais, semḥ-iyi a Dda Muḥend. Fehmeɣ-k, a Dda Muḥend. A Dda Muḥend, normalement, Weld Ɛli, lha-d akked Ḥakim Meddan. ad walin l'histoire-ines amek yedda akked JSK. Mais ilaq, c'est tout un travail qui doit être fait. Ilaq un travail, ilaq un travail, ad yili la JSK, ad xedmen des fiches, les arbitres, ad remontin même ar deffir, ar le passé, ad walin les arbitres akk i arbitrin timliliyin n la JSK, u ad walin à travers la presse diɣenni d acu i d-yellan. Ma llan des arbitres qui ont une attitude négative à la JSK, ilaq ad teẓrem. Mi ara t-id-désignin ad iruḥ, ad yurar, ad ixdem le match la JSK, dinna zemren ad ssizin la FAF, ad as-inin nekkni hata, argaz-agi ixdem akka, Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Nekkni ur nezmir ara ad t-nqebel. Mačči alma teḍra twaɣit. Mačči alma teḍra twaɣit, ad tcetkiḍ fell-as, bon, ad suspendin, d acu, dinna, Les supporters n JSK, Dda Muḥend, les supporters n JSK. Les supporters n JSK, amek i qqaren win as-gellin, les supporters n JSK ur sɛin ara awal-nsen, ur d-heddren ara. Les supporters n JSK, uqbel match-nni n Ṣawra, akken kan i d-désignin Gamuḥ i arbitrer le match-nni, les supporters akk di l'internet, ad k-qqaren l'arbitre-agi-nni d tawaɣit ara ixdem. Ẓran uqbel. Bdan heddren fell-as, d ṣṣeḥ. Ih, amek les dirigeants n JSK ur ẓrin ara, ilaq imir, ilaq d nutni ad ẓren wala les supporters. Kan nutni d acu ara xemmen, tant qu'ils n'ont pas de matière. Non, non, c'est, a Dda Muḥend, a Dda Muḥend, tesɛiḍ le droit ad tagiḍ l'arbitre, tesɛiḍ le droit. Tesɛiḍ le droit. Ih, tesɛiḍ le droit, senti akin l'arbitre-agi ur t-ḥwaǧeɣ ara i arbitre nekkini. Oui, tesɛiḍ le droit. Akka i k-d-yenna Yeḥya-agi tura. Akka i yeqqar tura, c'est trop tard, les points ruḥen, ruḥen, yesɛa lḥeqq. Tili aql-ik ass-agi, aql-ik la première place, aql-ik 19 points, lukan ur ɣ-yekkis ara 2 points. Oui. Akka Dda Muḥend, maɛlic, ad nuɣal ar nehder ciṭuḥ ɣef JSK, après ad k-ǧǧeɣ ad testeɛfuḍ. D acu i twalaḍ di le match n wass-akini, amek akk? Wallah, ad k-iniɣ, le match moyen a Dda Muḥend. Oui. Mazal ulac leqniɛ, ur qennɛen ara akken ilaq lḥal a Dda Muḥend. Absolument. Wallah a gma ma qennɛen-aɣ, wallah ma qennɛen-aɣ. D'ailleurs, akken i d-fkiɣ le titre, nekk i fkiɣ-t-id le titre akkenni, nniɣ-as, juste, enfin, juste moyen, c'est un match moyen. L'essentiel, bon, ɛla kulli ḥal, terbeḥ. Voilà. L'essentiel, 3 points. Voilà. Ruḥ iḍelli i k-d-ceggɛeɣ message iḍelli. Wallah. Iruḥ ad k-d-ceggɛeɣ message akken ad yekfu 2-0. Nekk nwiɣ ad fakken, yuɣal iɛawed. Wallah, kukraɣ ad fakken match nul. Wallah, ar ma akken markan premier but, Magra-nni wala paniqué ciṭuḥ JSK. Ah, bien sûr, il y a de quoi, winna-tent. Yekcem-iten ccek. Ah oui, bien sûr, c'est normal. Tura, lmuhim, a Dda Muḥend, bon, nekkini, a Dda Muḥend, ur skiddibeɣ ara fell-ak, ah. Oui. Ur kriheɣ ara Ben Ccix neɣ acu, xaṭi. Bien sûr, nekkni nekṛeh-it, non, non, le respect. Mačči, ha, parce que, d acu, parce que ilaq ad yesserr ddehn-is ar kra n tlufa. Ilaq ad yesserr ddehn-is. Nekkni tura, anis. Nekkni tura, akka tura yefka-t lḥal, yefka-t-id lḥal d l'entraîneur n la JSK, la JSK d ayla-nneɣ, akka. Il faut Ṣafi, ṣafi, ad t-nɛawen, ad t-nɛawen, ur t-nettṣebbiṭ ara, ur t-nreggem ara, akka. D awal lɛali, absolument. Ad k-iɛuzz Rebbi, d les déclarations-ines kan i yerwi ciṭuḥ lḥala. Ilaq ad yettḥadar, les gens ils sont sensibles. Atan ass-agi wellah ar ma walaɣ, werɛad walaɣ acu d-yenna ass-agi, wellah werɛad. Justement, azekka ad nwali, azekka ad d-nawi d acu ara d-yini. Xaṭer akken kan i d-leḥqeɣ s axxam, décidé ad k-d-ssawaleɣ deg ubrid, umeɛna ur sɛiɣ ara l'internet, almi d-wwḍeɣ s axxam tella l'internet, dɣa ssawleɣ. Eh ben, très bien. Très bien, tanemmirt. Maɛlic a Dda Muḥend, de toute façon, ncallah kan ad ɣ-d-sferḥen si Sṭif dayagi. Ncallah, ncallah. Tanemmirt. Ssmana-agi ad ruḥen ɣer Sṭif, voilà. Ncallah ad d-awin au moins. A Muḥend, wali, ilaq 3 points. Pourquoi pas, hein? Pourquoi pas? Tura, match nul, match nul minimum. Match nul, c'est le minimum. Minimum vital. Minimum, mais pas. Xaṭer, 1 point ur tleḥḥuḍ ara mliḥ di le classement a Dda Muḥend. Yeɛḍer ciṭuḥ. Tanemmirt-ik. Merci beaucoup a Nordine. Ṣaḥit a Dda Muḥend. A Muḥend, wali deuxième mi-temps, Wehran contre Beskra akka tura, Muḥend, deuxième mi-temps. Absolument, absolument. Tanemmirt. Ǧǧiɣ-ak lehna a Dda Muḥend. Ruḥ d wayeḍ, ṣaḥa, tanemmirt-ik. Merci beaucoup. Asawaḍ ɣur-wen. Ma tebɣam, ad nkemmel ad nernu ciṭuḥ. Muludya Wehran akked Biskra atnad mazal-iten ulac ar ulac, d aḥric amezwaru, mazal-iten deg uḥric amezwaru, ulac ar ulac, Muludya Wehran akked l'US Biskra. Ma yebɣa walbeɛḍ ad d-yessiwel, c'est le moment, ma ulac ad nruḥ ad nreyyeḥ. Ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen i wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Newwi-d ayen nezmer ad t-id-nawi. Ad d-nini kan ayen yeɛnan Ben Chixa, ilaq ad yettḥadar les déclarations, parce que, amek i s-qqaren, la communication trennu. Xas ad d-tawiḍ de bons résultats, mais ma yella txeddmeḍ une mauvaise communication, les supporters ur qebblen ara. Les supporters zemren ad ḍewren fell-ak. Wid yeqqaren les réseaux ur sen-ttakfet ara lqima, c'est faux. Nekkini yiwen n lweqt i lɛehd-nni, asmi yella Crif Mellal, nniɣ-asen, xaṭer llan kra kkaten di kra n les pages akkenni un peu arabophones, et cetera, nniɣ-asen tɣelṭem. Wid i d-ismeḥsisen, nniɣ-asen tɣelṭem, nniɣ-asen mačči akkagi. Nniɣ-as au contraire, ilaq ad d-convoquim les responsables les pages-agi-nni, ad thedrem yid-sen, ad ttemɛawanen di la communication n la JSK. Ad ken-ɛiwnen, d aɛiwen ad ken-ɛiwnen les réseaux sociaux-agi-nni. Donc, toutes les pages qui fonctionnent bien, xas qqarent-d les critiques d ayennat, il faut leur ouvrir une porte, anda ad d-inin ṛṛay-nsen, ad d-ruḥen, ad sen-tefkem l'information, comme tous les médias nniḍen. Tella la presse ordinaire, tettawi, tḥedder les conférences de presse, tḥedder. Mais oui, les réseaux sociaux-agi-nni, ils jouent un rôle dans la vie d'un club. Donc, ilaq ad uqmen, ilaq ad ttekkin di la communication du club. Il ne faut pas les négliger. Walakin il faut les négliger, ça veut dire ur tefkiḍ ara lqima i les supporters. Ur tefkiḍ ara lqima i les supporters. Tefkiḍ lqima kan i les poteaux-nni, winat, le stade Ḥusin Ayt Ḥmed. Non, le stade bac ad yeččar, ad yeččar s win i t-bnan. Bnan-t ɣef les supporters uqbel tarbaɛt. Tarbaɛt tezmer ad telɛeb n'importe où. Mais les supporters, ilaq ad sen-tefkeḍ de bonnes conditions, u ad ten-tqadreḍ, u ad uqmen bac ad ttruḥun. Ma ur ttruḥun ara les supporters, wara k-iferrǧen, wara yettwalin tarbaɛt. Donc, voilà, d wagi bɣiɣ ad t-id-iniɣ, il faut du respect pour tout le monde. Voilà. D acu nniḍen, ttwaliɣ dihina, ur ẓriɣ ama d Ɛli neɣ anwa, yenna-ak la JSK décevante malgré la victoire, on est soulagé, mais pas content ni satisfait. Llan wid i yi-d-yessawalen s ttawil n téléphone, s'il vous plaît, ma tebɣam ad d-tessiwlem, siwlet-d s ttawil n Viber, parce que ur tergim ara le système, le son, chaque fois iḍerru-yi-d un problème le son, à cause akkagi wid i d-yessawalen s téléphone. Ttwaliɣ yiwen, c'est un supporter di Tyaret, ttsellimeɣ fell-awen. D acu ara wen-id-iniɣ? Tzemrem ad tessiwlem, mais ass-agi kan, akka d asawen s Viber. Ma tebɣam ad tessiwlem s Viber, ad d-tɛeddim, ad d-tinim ṛṛay-nwen. Donc, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tawim awal. Ad ken-ttṛajuɣ. Aṭas i walaɣ syan ad d-siwlen, apparemment dayen ruḥen. Ihi, akkagi, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir, lehna, ad ken-id-mlileɣ i tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.